My guy, make we dey go. Guy, why you dey rush? You be Ayra Starr. For hold small now. Bros, e be like you dey craze. Oga vendor. I wan buy paper. Wetin be this? I say I wan buy paper, you ask me wetin be this. Which one you get? Na Punch abi na how dem call that one? Vanguard. Vanguard. You get Vanguard? Vanguard no too dey. But as I dey look you like this, e be like say na Punch you go need. Oh, Punch like this. My guy, make we dey go. Guy, why you dey rush? You be Ayra Starr. For hold small now. Bros, e be like you dey craze. I never start craze. But if I start, you go know. Baba, no free this guy. My friend, who be your baba? Shut up! You don brush, abi make I brush you? No be lie. And you, I just dey free your matter since. But I no go free am again. Oh, e dey smell you. Nana na my babe. I no wan see you near her again. E be like say something dey worry you for head. How far? Wetin dey sup? Who be this? Who be this? Comot your hand for my body. Guys, hold this thing for me. Oh, you wan fight? You wan fight? You wan fight me? Bros, dem tell you say I dey fear face? Oh, you no dey fear face. If you know wetin good for you, no ever near me again for your life. Make you no ever near Nana again. Nana na my babe. If not, If not, wetin you go do? Oh, you wan know wetin I go do? Bros, mo freestyle this man, G. You hear me? I know where we go track am. So mo freestyle am. Puppy, follow your master. Free am. As you don use your hand take comot sleep for your eye like this, make you know say your eye no go ever fit close for night again. I go dey there for you. My guy, hope we dey go. Buy pure water o. Pure water. Buy pure water. Buy pure water. Pure water. Oga, good morning o. Morning. The water cold, ba? E dey very, very cold. Abeg, give me three. Okay. Thank you. Oga, you dey feel fine so? Eh? Yes. But if you dey feel headache o, I fit help you go buy drugs from that chemist wey dey there. Oh, you sure say you go dey fine, ba? Yes. Oya na, sorry o. Alright o. Buy pure water. Buy pure water. Buy pure water. Fuck. How far? Wetin you dey find here? Come see Nana. Why you wan see Nana? See, I come see Nana. You see why I come see Nana? Nana no go wan see you. Hey, Nana, see I wan see her. Na me you wan send me, Uduak? I no go do that one. Wetin you talk? I say Nana no go wan see you. So as you dey like this now, you no dey see your period again. E don late well well. E don late. You see why me I dey talk say, like, I wan comot your name for my list now. You see why I talk say I go comot your name for my list? Because you no sharp, you no sharp. Na the man cause am. You don turn bad business. The man cause am head. Why you no tell me? Because if you tell me, I for give you pill make you take. I no reason am like that. I no know. Be like say you don reach the level where dem go tell you say make you do something, you say you no go do am, abi? Bros, calm down now. Na only you join cult, eh? Just You get mind dey push my hand. Why I no go push am? Who you be? Cult boy, broke guy. You no get money. You still dey follow woman wey no want you. Na by force, eh? She say she no want you. No be by force now. So? Be like say you don dey craze, abi? Na you, Sobe, na you dey craze. You no go help your life, find work for yourself. You dey here dey cause trouble. She say she no wan see you. Why you dey force yourself? Na by force? Eh? My friend, give me chance make I pass. I wan follow you talk. See. Sobe. Sobe. Nana. Nana! Nana!